Uyariywan yachariyman hamullaychik, kunam kay semanapi allinnin willakuykuna. Kamachiqmi Amazonía Paj Telecomunicaciones, tawa ruraykunata ñawpaman churanja. Kaywanmi 770 Loteropioan Madre de Dios pauchuy suyunkunapi llaqtankunaman allin utqayllaman riq interneta apanja. Kayqa hatun llaqtakunapa patanpiwan suyupa patanpi mana imayuq kay pisichiynin. Programa Subsectorial de Irrigacionesmi 35 hunu sulis Jorge chakra parquypaq rurayta kallpanchachkan. Kayqa haypaypaq allin kananpaqwan 700 ayllukuna yakuyuq kanankupaqmi kachkan. Hinallataq Junín uchuy suyupi 400 hectárea tarpuna allpakuna allinpi chayanankupaq. 2026 watapim, suyupi tarpuy 4% man mirarqun. Kayqa kay pachapi llapa imakunapa allin kasqanwanmi tarpuykunata allinpi karqachin. Banco Central de Reserva del Perú mi kay suyullapaq tarpuykuna 7 7% man mirasqanta. Agroindustrial 18% man mirasqanta. Hawa suyuman rantikuy huk chiku 6% man mirasqanta willakamun. Ministerio de Comercio Exterior Ban Turismo Wan Ministerio de Desarrollo Wan Inclusión Social mi makiwan rurasqakunata kallpanchanankupaq huk rimanakuyta qillqanku. Kaywanmi economiapi hukunata hukllawan, takyasqanman yaykuchin, ruraypi yachachin, waran makillawan ruwaqkunta hatuman yaykuchin. Repúblicapi kamachiq José María Balcázar mi 2040 watapaq Política Nacional de Pueblos Indígenas wan Originarios kamachiypaq Decreto Supremo qillqata qillqarqun. Kayqa imaymana kasqanchik riqsichiqmi hinallataq qipanchasqa kaqkuna estadopa allichaynin, ñawpa pachakunapi wichqakuna kichay. Artista indígena Sara Flores chayllaraq Venaciapa Bienalninpi Perú suyumanta sayanja. Kaypim Shipibo Konibopa arte kanaynintam riqsichinqa. Amazoniata kunan pachapi llapanpa rinanpi qawachinqa. Chaynatam Españapa qillqasqa willakuq El País nin. Kay domingo 12 punchaw abril killapi kamachiy akyaypaq ruwaykunatam Jurado Nacional de Elecciones wan Oficina Nacional de Procesos Electorales tukupachkankuña. Kaypim unu peruanukuna sayaqninkuta akyanqaku. Chaypaqmi ruranakunatawan ruwaykunata allichaypi ñakachkanku. Allin apakunanpaq, mana pakasqa kananpaqwan yawkalla llapan suyupi apakunanpaq. Kay abril killapa 12 punchawninpi akyay apakuqpim, ñawpa pachamanta hamuq runakunapa rimayninku suyu allinman rinanpaq kanja. Akyayqa allinman riymi, imayna kasqanchik riqsichiqwaninchik, qipa watakunapaq rurananchikmi. Uyarichikunanchik pacham, rurananchik, llapanchik munasqanchik suyunchikpaq ruraymi.